La force d'un roi ne réside pas dans sa puissance, mais dans sa capacité à maintenir l'équilibre. Il était une fois, au cœur d'une vaste forêt appelée Zantula, un royaume sans murs, sans palais, mais dirigé avec ordre et respect. Là régnait Kando, le lion majestueux, connu comme le roi de la forêt. Son rugissement seul suffisait à faire trembler les arbres et faire taire les conflits. Mais Kando n'était pas un roi de guerre. Il régnait avec justice, écoute et équilibre. Il croyait profondément que chaque créature du plus petit insecte à la plus grande bête avait un rôle à jouer dans l'harmonie du monde. Chaque lune, il rassemblait les animaux autour du grand baobab pour écouter leurs plaintes, leurs peurs, leurs idées. Il veillait à ce que personne ne soit affamé, que les terres soient partagées, que la paix règne. Mais un jour, un jeune et ambitieux léopard nommé Zaka revint de la montagne des hommes. Là-bas, il avait vu des villes, des routes, des clôtures, et des hommes dominer la nature. Il était fasciné. Roi Kando, dit Zaka, pourquoi partageons-nous tout? Pourquoi la hyène mange-t-elle la même viande que moi? Pourquoi le moustique a-t-il le droit de piquer le roi? Si j'étais roi, je choisirais qui vit, qui mange, qui commande. Kando fixa longuement le léopard, sans un mot. Tu veux être roi? Sois. Tu auras ta chance. Le lion s'éloigna au sommet de la colline sacrée et laissa Zaka gouverner. La première lune, Zaka interdit aux petits animaux de s'approcher du point d'eau. Il fit surveiller les clairières par les carnivores. Les faibles devaient se cacher, les grands faisaient la loi. La deuxième lune, le désordre s'installa. Les singes jetaient des fruits sur les gardes. Les oiseaux ne chantaient plus. Les fourmis fuyaient le sol. La forêt devenait silencieuse et tendue. La troisième lune, la pluie cessa de tomber. Les arbres se flétrissaient. Les cris de guerre montaient entre clans. Alors que tout semblait perdu, le vieux lion Kando descendit de sa colline. Zaka, sais-tu maintenant pourquoi je partageais tout? Oui, murmura le léopard, tête basse. J'ai voulu imiter les hommes, mais j'ai oublié que la forêt n'est pas une ville, elle est vivante, elle est un tout. Celui qui règne sans comprendre les lois invisibles détruit ce qu'il croit dominer. Zaka s'inclina, et Kando reprit son trône. Mais il fit du léopard un conseiller, pour que jamais il n'oublie la leçon. Abonne-toi.